Oke, oh ini jadi obat yang buat nebunya Joya ada 3 macam. Pertama yang ini nanti diambil 2 mili saja ya. Ini bentuknya kayak seperti ini, isinya ini ya. Ini ditutup pakai ini lagi, nanti tinggal dibuka aja, nanti tutup lagi kalau udah ngambil. Terus kedua ini ya, kedua ini. Nah ini isinya ini kayak gini. Nah ini tinggal dipotek aja nih, dipotek. Nah dipotek. Nah kalau sudah dipotek nanti kan lepas nanti kayak gini. Nah kayak gini, kayak gini. Nah kayak gini. Nah ini nanti tinggal diputar aja nih, ditek nanti lepas kayak gini. Ya. Hal ini ya, yang ini ya. Terus satu, dua, ini. Yang ketiga ini. Nah ini yang ketiga. Ya sama, nanti tinggal dipotek aja. Dipotek aja nanti kayak gini. Ini dari sini. Ini nanti utuhnya kayak gini. Tuh tinggal dipotek. Cetek gitu, diputar aja, cetek. Nah kalau sudah, nah siapin ini alat-alatnya, ini ada ini. Oh, ini tabung utamanya ya. Terus ini ada ini ya. Kita masukin ke sini. Ini ada di dalamnya ada lancip-lancipnya tuh. Ini dimasukin aja di tengah-tengahnya. Ya dimasukin kayak gini. Kayak gini posisi kayak gini. Set tuh. Posisi. Nah, kayak gini. Kalau sudah yang ini. Nah, posisinya kayak gini. Terus ini lihat sini, ini ada tutupnya, sini buat tutup sini. Nah ini buat tutup sini nanti ya. Di posisi yang lubang ini lebih besar, tidak di atas, yang ada geriginya ini di atas, ini di bawah. Ini masukin aja, set. Sorry. Nah ini tinggal diputar, ini ada ini ya tuh. Ini putar masuk ini, nanti kunci ke sini. Nah dah posisi aman kalau udah gini tuh ya. Terus tinggal yang tadi yang udah dibuka ini dimasuk, mending disiapin ininya dulu. Kalau udah siapin gini, terus ini dimasukin di sini nih. Ya ini dimasukin sini, set, diputar, tekan aja, tekan. Nah jadi, nah yang selang ujungnya lagi dimasukin ke alat mesin omronnya ini. Nah, masukin ke sini ya. Ini tinggal di on off di sini. Ini nyala, ini mati, gitu aja ya. Oke, lalu kalau sudah ini ya, dimasukin satu-satu, dimasukin aja, set. Yang ini dimasukin, lalu yang ini tadi juga dimasukin di sini nih, di lubang ini. Set, sudah. Nah, kalau yang ini tinggal ininya dibuka kayak gini, dibuka semua ya. Ini dibuka, ditarik aja ininya. Nah, ini nggak perlu pakai ini, jadi pakai ini aja nih. Nah, terus dibuka gini po. Nah, ini dimasukin ini, tahan. Ditekan kayak gini ya. Dituang aja kayak gini. Ditarik sampai ini, ditarik sampai ke angka 2 mili. Sampai ke angka 2 mili. 2 ya. Tuh, 2 ya. Yes, gitu. Nanti kalau sudah ini tarik, tuang, terus ditarik, set. Tuang kayak gini aja, kayak gini. Nih, apa nih? Jadi tinggal ditarik sampai 2 mili. Kalau udah tinggal nanti ditutup lagi. Oke, tutup lagi. Ini tak bawain mikropor buat ganti, ini basah, nanti ganti. Udah. Dari sini dimasuk, tadi dimasuk yang 2 mili ini. Tadi 2 mili, tadi ini 2 mili. Tinggal masukin, serut. Nah, kalau sudah tutup pakai ini. Tutupnya di sini. Nah, lalu ini
dipasang ngadepnya sini nih. Perutnya di sini, ya. Ini yang ngadep sana. Ini dimasukin ini kayak gini kok. Nah, itu masuk di tangan. Ya, oke. Nanti tinggal dikalungin ke Joya. Iya, dikalungin kemana Joya? Ke Joya. Iya, oke. Dah, baru dinyalain. Sini dinyalain. Tuh Joya aja. Coba dinyalain Joya. Tuh. Nyalain. Pencet. Nah, gitu ya kok. Oke. Good. Siap, besok sama Papa ya.